Bawel lu. Udah, jangan aja. Om, ini lubang nih, Om. Mana, Yor? Itu, gede banget. Bego lu. Lu tahu lubang lindung gak sih? Yor, mana-mana gak kalau lubang lindung itu ada di pinggiran, Yor, bukan di tengah begitu. Ah, gua masih bego gue lu ah. Salahku di mana? Lu minta cari lindung buat apaan sih, Yor? Buat obat, Om. Obat apaan? Kalau sore perut gue suka sakit, Om. Gue ke dokter, kagak ada penyakitnya diperiksa. Ah, jangan lu kena kiriman lu. Lu harus berobat ke alternatif lu. Kalau itu gue nggak tahu dah, Om. Kalau sampai hari ini gue dapat, gue goreng langsung, Om. Pakai sambal, Om. Nasi sepiring, beuh, nganyus, Om. Buset, apa bae lu madang kagak ada lauknya. Ah, gue. Lihat ya, itu si Mayer masih Jiung ya. Gua tahu lagi mancing. Ngapain tuh lagi di bawah? Hei, emang nggak lihat lo? Lo lagi mancing? Lo mancing lah, mancing lindung. Lalu mancing apaan? Kali kering kayak gini. Udah lo, jangan gangguin gua. Gua lagi mancing. Sonoan dikit apa? Bawel lu, nggak bakalan dapet lu mancing di sini. Ah, kagak gue dua kaki. Yor, kita pindahin sana, Yor. Kaki-kaki PA. Waduh, nggak kena tuh ikan. Harus mestrek itu. Woi, kok dapat deh, tuh. Oh, didapat, Om. Iya, suwe banget. Kampret banget. Itu belum dapat. Sama aja, bocah. Iya, iya, iya. Yang belagu, Joy. Baru dapat satu aja belagu lu. Tahu lu, Joy. Ah, dasar PA. Bolehnya sirik. Emang lu mancing kagak dapet. Bung, tinggal kasih aja. Udah pada kemana sih ya? Nah, pada mancing nih di kali nih. Kan bener kan, oh, si Joy, Mas Mayer, Mas Jiung lagi pada mancing. Wah, kerjain nih. Buset dah, di bocah nyari gara-gara apa ya? Orang lagi mancing disambitin. Sekarang giliran si Jiung sama si Mayer gua kerjain nih. Anjing, Joy. Kita udah jauhin masih sambitin juga. Makanya. Apa kita paranin aja? Sabar, Yor, sabar. Sambit lagi lah, biar seru lah. Ya harus lu lagi celingak-celinguk aja si Joy. Kena lu, kerjain lu. Woi, ajakin ribut lo. Wah, kalau gini memang bener ngajakin ribut ya, Yor. Iya bener, Om. Kita jadiin aja yuk. Ayo. Nah, yuk. Turun lu kalau berani. Ayo sini. Udah mulai panas nih pada berdua nih. Pada main marah-marahan itu. Ya. Ya. Ayo, aku takut sama lo. Ribut nih, wah, pasti gue pisahin nih. Macam-macam dong sama gua.